ve bir dolunayda ayın soyuk ışığı dünya üzerinde hükümdar. Вячеслав Ар-Сергилэн кылбурез турецкой кылын чузъяське. Солэсь произведениоссэ берыктӥз филология тодосъя доктор, профессор Севинч Ючгюль. Малпаназ асьме гожъяськисьлэсь ужъёссэ турецкой кылын книгаен поттыны. Вячеслав Ар-Сергилэсь чуръёссэ берыктон вылысь сое шӧдыны, кылыны кулэ, вера Севинч. Чувствуешь природу в его стихах, в прозе, чувствуешь такую вот искренность, чувствуешь вот как будто вот это, иногда бывает, читаешь, что-то понимаешь, а здесь читаешь и чувствуешь. Вот эта чувственность, это глубоко меня очень этот, вот влияло на меня. Туннэ Йӧскалык лыдӟет юртын Удмуртиысь калык гожъяськисьлэн юбилейезлы сӥзем ужрадъёс ортчизы. Одӥгез — книгаосыныз адӟытон. Вячеслав Ар-Серги 12 арескысен печатласькыны кутскиз. 1986-тӥ арын «Ӝыт куараос» нимо нырысетӥ бичетэз потэ. Нош туннэ солэн 70-лэсь уно книгаосыз. Котырес лыдпусэзлы гожъяськись аслыз нош кузьым лэсьтӥз. Ӟуч кылбуръёссэ бичетэ огазеяз. Кузьым лэсьтӥз йӧскалык лыдӟиськонни но, Вячеслав Ар-Сергилы сӥзем бичет печатлаз. Татын солэн улон сюресэз, туспуктэмъёсыз, ужъёсыз. Туннэ та писательлэсь ми дышетскыны кулэ, наверно, выль улонлы, выль улонэ пырон амалъёслы, малы ке шуоно Вячеслав Витальевич уг ветлы, вераса, татын монэ уг печатлало, со шедьтэ гожъяськон амалъёс но. Со писатель, кудӥз гожъяське, вуттэ аслэсьтыз гожъямъёссэ лыдӟись доры. Туннэ Вячеслав Ар-Серги быдэс дуннелы тодмо шуыны луоз. Солэн произведениосыз пӧртэм кылъёсын чузъясько. Ачиз калык писатель кык кылын гожъяське: ӟуч но удмурт. Кыл монэ ачиз быръе, шуэ. Мон уг ни утчаськы ни сюжет-а, яке кыӵе ке малпан ай, идеязэ произведенилэсь. Со монэ ӝытазе укно дорын пукон сяменым чырты-бертӥ кутэ, сэзъялтэ и шуэ: гожты монэ романэн, гожты монэ пьесаен, гожты монэ ӟуч кылын яке удмурт кылын. Со соку ик возьматэ ни аслэсьтыз дӥсьсэ, тусбуйзэ. Котькуд книга — со мынам вордэм нылпие кадь, вера Вячеслав Ар-Серги. Соин котькудӥз сюлэмлы дуно. Котьку но капчи мылкыдо, ас ужзэ яратӥсь гожъяськись 60 аресказ ӝужыт гурезьёсты вормыны дась. Сӥзьыллы со нош ик выль бичетъёс поттыны дася. Ӟуч но удмурт кылын быръем произведениосызъя кык томъем ужез потоз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».